Kedatangan keyboard baru dari Cooler Master. Ini dia Cooler Master CK352 Gaming Mechanical Keyboard. Hadir dengan desain yang simple dan elegan dengan kombinasi dua warna pada keycapnya, yaitu warna hitam dan juga warna abu-abu, dan menciptakan perpaduan estetika yang sempurna sehingga cocok dipakai di kantor maupun di rumah. Keyboard ini menggunakan red switch dengan ketahanan hingga 50 juta keystroke, dan terakhir keyboard ini juga dilengkapi dengan LED light bar dan juga LED per tombolnya untuk menambah estetika dari keyboard ini. Wah, sayang sekali kalau kalian sampai kehabisan keyboard dari Cooler Master yang satu ini.